Kalian semua tak atasikan. Kacuan. Mati dari bakang siu manjutan. Nan Allah Taala tadi badan orang gak ada, dia sama orang-orang kelas dia, orang mati, oh ya, lan bikin jadi hipnotis, hipnotis. Pantai semua hipnotis tai kau. Nenek Tuhan kau nak dibikin dikit-dikit di bumi. Ini si Cung yang ada pakua merah hijau. Oh, merah. Bakar api. Hijau jalankan bakar. Baru tahu kau hipnotis dapat duit enak. Kacuan segala ropung suekan. Nah, pakai alat GPS apa semua, bakar semua. Goodbye ya. Oh. Goodbye ya. Orang tubuh besi, mana ada ikut-ikut kau, kau mau nak di badan kau. Nak ikut kacuan kau segala. Bakar. Cari orang ganteng dikit galak ni masuk. Bakar. Apa hubungan kau hubungannya dengan tubuh orang? Konak-konak otak orang dan kontok-kontol dikonek. Kau bikin nak kanibal Tuhan kau segalanya. Bakar nenek. Bakar nenek. Dan nenek yang bikin, nak bikin Tuhan, Tuhan semua nama suci ya. Bakar. Perintah bakar.